Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nawb. Yuav tsaus ntuj no ces kuv poj niam yuav los ua hmo noj thiab yuav los ntxuav tej tais diav no na. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej paub tias kuv nyob rau puag pem toj siab nawb, ntsia peb nyob teb chaws zoo no xwb na. Ces thov nej ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv thov zam lub txim rau qhov kuv hais tias peb pem toj siab es kuj txom nyem, ces thov nej ib tsoom phooj ywg txhua tus zam lub txim rau kuv ua ntej thiab yom. Tam sim no ces peb kuj yuav los mus ua hmo noj thiab na, los ntxuav tais diav tag thiab mam li los mus ua na. Ces tam sim no ces twb ntxuav yuav tag thiab na, ces ntsia peb tej lauj kaub tais diav nyob tej ntawd xwb. Koj ntxuav hauv ko tsawg lub ntim na koj niam? Paub tsawg lub ntawd? Nag hmo ces kuv poj niam wb nyuam qhuav mus tuav tau ib co ncuav los thiab tiam sis peb twb noj tas ces hmo no tej zaum yuav rov qab mus. Tab sis tau tau thiab, suab ko muaj ncuav los kawg na. Hmo wb mus tuav ib zaug nplaum nplaum phiaj tag li ces nag hmo rov qab mus tuav ib zaug tiam sis nplaum nplaum phiaj kawg nkaus li. Ces nag hmo tag kis no peb twb noj tag thiab, ces tshuav me me xwb ces cov me nyuam twb noj tag thiab na ces tam sim no ces twb yog 5 moos yav tsaus ntuj ces yuav los ua hmo noj tso tsaus ntuj na. Nej ntsia pliag peb yuav coj nej mus saib txog txoj kev ua zaub mov, zaub mov noj na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces kuj ntxuav tag thiab na, ces kuj yuav los mus ua hmo noj lawm thiab. Thaij ib ntsis tej vaj tej tsev no rau peb saib yom.